salle de staff où je fais une partie de simulation sur le service où on va voir qui fait je les amène en travail tout en ayant pris les mesures de protection nécessaires. أول حاجة أنا كي يجي خارج حليت الباب تاع salle de staff et donc immédiatement les nos réflexes اللي أنا نعمل le nettoyage et le lavage des mains. Bien sûr, mais je mais c'est le principe, une fois massina hatta poignée, le lavage vraiment des mains pendant la partie nécessaire. Une fois amené à brider, qui m'a chauffé au khrajna, خلينا لازمنا le maximum تاع البيبان المحلولين باش ما نقعدوش à chaque fois نمسوا في الباب. قد ما نجموا نخليو les portes ouvertes, ça nous diminue. باش نقعدوا نمسوا les poignets ولا نمسوا البيبان, donc on essaie باش نخليو les portes si possible ouvertes tant qu'on est en train de circuler dans le service. Donc là باش نتوجه هنا عندي ولينا باش ندخل للشامبر de malade. Donc كي دخلت للشامبر de malade comme vous le voyez, عسلامة شنو حوالك؟ شنو حوالك لاباس؟ إن شاء الله لاباس، ربي معنا إن شاء الله، الحمد لله عليك، الحمد لله عليك. دونك أنا توا باش نشد لا بانكارت، دونك ça c'est fréquent, خاطر احنا لازمنا نخدموا نمسوا لي بانكارت ولا نمسوا أي حاجة. Je suis à distance de ma malade, donc vous voyez que je ne porte pas ma bavette, على خاطر أنا je ne me rapproche pas trop de la malade. Mais كيف le même principe إذا كان مسيت الباب نتاع الباب ولا الكرسي ولا الفرش ولا البانكارت, il faut toujours avoir dans l'esprit de faire le nettoyage des bras, que ce soit avec de l'eau ou avec les solutions hydroalcooliques. Donc Omar est notre résident de garde aujourd'hui. Merci beaucoup. Il fait aussi du bénévolat. Il a participé. Il a accepté de participer avec nous sur la vidéo réveil. Omar est un résident en médecine interne qui fait son stage actuellement. Donc, je trouve un type de situation, il y a on a à toucher des papiers. Donc, je fais ce qu'il faut, je prends mon stylo, je fais par exemple une signature et après je la remets. Sauf que après l'avoir remise à mon collègue, je dois m'assurer encore une fois, parce que j'ai touché un matériel et un Covid+, toujours prendre le soin de faire le lavage des mains, toujours avec de l'eau, du savon, voilà la solution hydroalcoolique. Omar, merci. Je vois une petite avec les conditions. Donc, comme vous remarquez, Omar, il nous donne beaucoup de courage déjà. Donc, il est en tenue. Il a mis sa bavette à la khadr. Il a entré à s'approcher des malades puisqu'il est de garde. Et puis, il n'y a pas beaucoup de choses sur les poches internes. Donc, ma famille, j'ai un stéto qui traîne. On essaye toujours d'avoir le peu de choses à la Lina Ahna. Il y a juste un stylo qui est nécessaire. On essaye d'avoir le minimum d'objets sur nous. Omar, quand je vois l'Ouayat Saha, déjà il applique les roulés de Smongela, donc les naqsou. أكثر ما يمكن نحيو المناقل الخويت ملي لازمنا حتى بالنسبة للأولاد vraiment on essaye de ne pas avoir de barbe اللحية على خاطر كي تبدا اللحية طويلة باش تخلي البافيت ما تلصقش بالكاع الوجه دونك il va y avoir فما اسباس منا ومنا دونك هذا مشكلة بالنسبة للوقاية. Donc on fait de sorte اللي نحاولوا في المرحلة هذه في المرحلة اللي لازم الإنسان يحمي روحه كما نقولوا ومرضاه وعائلته on diminue au maximum اللحية et on la rase si c'est possible. Pareil pour les filles, il faut vraiment ماهوش وقت les boucles d'oreilles لازم يتنحاو الخويط الكفكي les ongles الظوافر لازم نقصوهم le maximum والفيرني زاده منصوح به من النصائح اللي جايين بيان سور باقي نقول من المؤسسات العلميه الظوافر زاده والفيرني لازمهم يكونوا اقصر ما فيهم بلاش فيرني. Donc je نواصل mon circuit de simulation توا. Merci beaucoup Omar. Merci. Et باش نتعداو à une autre situation اللي احنا باش نعيشوها. Donc باش نتعدى للسال دو سوان. عسلامة عسلامة مدام عيسى شنو حوالك؟ انتي قاعدة اليوم؟ Ça va? Tout va bien? Inch'Allah mustadi. Merci. Madame Wahida est notre infirmière de garde qui assure donc la garde d'après-midi et de nuit puisque Walina a deux équipes. شحن عندك حاجتك بيا؟ d'accord. Donc une fois elle a traité مثلا هكا وباش نحط يديا وجي besoin de remplir un papier, le réflexe c'est que لازم نلقى نحاولوا بحذنا un nettoyant de surface. Et là, puisque je vais utiliser cette surface, les نرشوا عليها et بعد نمسحوها بالكدا.
دونك لو نيتوايون دو سيرفاس والا ماء وجافيل هذاك هو اللي نجم. دونك انت عندك وحيده ماء وجافيل، دونك انا عملت ديزانفيكسيون قبل ما تبدا تخدم. فوالا الكرسي وحيده اللي وقعت عليه اكيد، وكما شفتوا ديجا مادام وحيده بعدها السوليوشن هيدرو الكوليك، وديجا تعلمنا باش نحاولوا قد ما نقدروا اللي احنا نعملوا بالاحاطات هذوما. انا توا مثلا ريتوني لازمني باقي يكون عندي وين اللوح فوالا. دونك وين مدام وحيده، فوالا مدام وحيده ميرسي بوكو. عندنا لا بوبيل ونلوحوا فيها خاطر باقي اللي مسيناه نحسبوه كيما قلنا كوفيد بلس، ودونك لازمنا نلوحوه ما نخليش يدخل بحر الطاوله. نجم نعمل تليفون لا وحيد ميرسي. دونك انا مثلا حقيت باش نمس حاجه اخرى واللي هي التليفون. اذا كان مزوبه ومسيتها وما لقيتش الوقت اللي انا باش نمسحها بالديزانفيكتون، انا نقول باقي نحاولوا الماكسيموم نمسحوا، و on s'assure اللي بعدنا باقي هو زاد باش يمسح. dans la précipitation en tout cas si on touche ولا نمسوا حاجه une fois نحكيناها نشوفوا solution hydroalcoolique، والا يبدا عندنا ان روبيني اكسيسيبل اللي نجموا immédiatement نغسلوا يدينا. يبدا بحذنا باقي معمرين الماء والصابون هذايا باش نجموا نغسلوا يدينا كيما قلنا حتى مزروبين. اما انا غالب انا توا باش نقعد على غالب نغسل بالكدا على غالب مي اوبليجي على خاطرني غيالمون مسيت لي سيرفاس، وان فوا مسيت لي سيرفاس جو دوا ماسيوري اللي انا ما فماش نزرب. اوكي نعرف اللي احنا ماناش متعودين بهذا، اما على الاقل جو في سا في الدوري هذيا ومن بعد نمشي نواصل بالخدمه نتاعي. ما فيهاش حتى تهاون. القواعد هذوما نعرف اللي احنا باش نبداو مزروبين كيما عادتنا خاطر باش نمشيو لمرضانا، اما راهو هذيا حاجه مهمه مهمه مهمه. وين فوا عملنا بها زاده احنا نعرفوا اللي لي روبيني باش نحاولوا كلنا نكونوا متاكدين اللي معانا شكون قاعد يغسل فيهم قاعد ينظف فيهم، وهكاك نكونوا متاكدين اللي بقدرة ربي ما فماش ان ريسك كبير. ميرسي بوكو مدام رشيده، ربي معاك ان شاء الله يبون غارد افو. دونك فوالا جو كخوا اللي انا اليوم كملت لا بارتي هذيا qui concerne les mesures de protection.